Chajaknai ya tongo, mangso khe, chini chairman sir, Swkang Goria bo bakha bo belai khe hambai bono, tai tabuk hangrai season bo, bo bagan thangwi tongo, ang bo belai khe. Tongthok hangrai salno twiwi borom gwnang chairman BP Debbarma. Obo hai khe no nukhungo mangso secha kaiwi bagwi rikha 120 jonano. Kok khusatai kwlaio, thangnai Goria puja phuru bo hai khe no 120 jonano bini kami amchaini lukurokno nukhungo mangso secha khe bagmani. Taklai bo je hangraini salo haino hai bagwi rwjabukha mangso secha kaiwi. Omono manwi belai khe lukurok khatungjak. Tamni bagwi chubachu hwnkhe je chini siri sitini kwrwngjak pujarok oborok hwnkha khe belai khe nangkukmani. Haini bagwi baksa mangso paimano, baksa paimaya. Haini bagwi je bini kamini lukurokno jotono no gwnang kwrwi wngthu, jotono no mangso secha kaiwi bagwi rikha. Tei obono karwi bo TTADC ni khwtwngo bo jotono no lukurokno joto bagwi rikha. Bubagra sao jotono chubachu khlaidi hinwi, haini bagwino bubagrani je naharmung chubachu khlainani, obo hai kheno borom gwnang BP Debbarma belai khe bubagrani swrwngmung baino joto lukurokno wahan secha kaiwi bagwi rikha. Haini bagwi lukurok belai khe khatungjak. Oro thangwi manjakha Lephungani Tipra Mothani Block President borom gwnang Dipok Debbarma tei obono karwi bo kwbangma lukurok thangwi manjagwi kha. Norok nai naidi chini koktwmao. Tangkha tini? Iko khutung. Mangso. Sabo ri tong? Iko, iko. Tam kam bumung? BP. Oh, BP Debbarma. Norok thangnai Goria phuru bo obo hai kheno mangso rwjagwi tong. Bo bahai ma tong? Kaham no ma tong ta. Kaham no. Ga hangraini mangso rok paina nanglakha hai ma tong. Gani bwkha bo bahai ma tong? Tong thong no ta. Amtwi khe rwkha ja. Kaham no ta. Oh. Thik ase. Jotono. Ni bumung khe nini bumung? Basona. Para khe? Iko Ganpati Sarai. Thik ase. Hai manna, chwng tini oro khwtwng tai komol tai hisabe bo kaisa mangso rok bangna thangwi tongo. Tei thangnai Goria phuru bo norok nukha na. Goria phuru bo norok nukha na, thangnaio rignai bai haya khe bo mangso kai rwmani. EMT kahai kheno bini o hangrani bo public no bini kha bai rwna muchungjagwi bo tini bo o mtwi kahai khai yapri nahaka. Chini naharmung wngkha chwng agini simi no chini bubagra bai dagijak haya khe ba chwng bubagrani ideology bai choli tongo. Hwnkhe chini naharmung wngkha kai chwng chini borok bai sukhe dukhe haya khe ba je kunu logi o chwng logi rwnani. Oboni naharmung no tabuk chini EM sir ni naharmung omo jotto chwng jaga jaga thangwi condolence o chubaio haya khe ba je kunu rugi tuki ba kalbari o chukya nukhung rogo chwng omo rogo bo thangwi chubaio. EMT hai kheno chwng kok rwjak ba agini simi 2021 ni simi chwng kok rwi phaimani. Bubagrani je ideology bai chwng je kok rwi phaimani, obono narwgwi no chwng tini bo o yapri sejagwi tongo. Chwng tini khwtwng bangnai, haya khe bo komol bo bakjaknai. Komol wngkha kisa limit o, hwnkhe amo kha koinai kok kwrwi bo mane chubajago. Oboni bagwi no chwng mane kunu kha koilayawi bwskangni salo bo chwng mane amtwi kheno je tabuk choli tongma kahai, amtwi kheno logi ma lainai, chini bubagra no wngthung, chini EM no wngthung, jotono no hai khe sohojogita khaima tonglainai. Ang khe kaisa sana muchungo chini chairman ni kok, bo thangnaio bo nokno hamjagwi no je o mangso bagmani aphuru bagkha, hwnkhe tabuk bo teisa o hangraio mangso bagwi tongo, hwnkhe o ward ni hinwi bo kha chongwi se je nokno mangso rw. Hwnkhe tei oino borok mane pressure khlaio ta. Ma tamo rwya. Hwnkhe bo to mane thik ase bo chairman wngwi obo rwjagwi tongo. Hwnkhe tokhono bo bini bektigoto wngkhe bo o parani member wngwi bo o chaitumungno naharwi rwjagwi tongo. Iyomorok mane jehetu mane onyo jaga oroni member ba. Mane bo o sohojogita narwgwi bo omo bagwi tongo. Hwnkhe chwng onyo borokno bo kokno ma sanai ta. Hwnkhe kai chini bibi wngkha mane kisa kaino mane tamo joli phuru khe jolio. Bwkha bo mwswk kwlai mane mwswk khe borok kaham bo mane joli phuru khe joli thango mane chwng bai bo kok banglai kok rok sai wng thanglaio obo. Mane mwswk khe mane bo public no mwswk khe hamjago. Hwnkhe waisuk uisuk hwnkhe dukhu rok nanglaio. To phano bo chini bubagra no mwswk khe hamjakma bagwi, je public no mwswk khe hamjakma bagwi bo mane kunu step nahaya ba amse step kaham nahar tongo bo mangso rok bangma rok haya khe ba je kunu jaga o mane bini kam mwswkno kaham mane public bai bo communication tongmani belai khe kaham amtwi kahai kheno phainai bosor wngthung mane teibo wngkha bo omtwi kahai khe chini public no bo help khaithung, obono chwngbo naio, tei public no wngchukno sanai, norok bo phaimani balokha, amsuk sanai ani kokno. Twlang glak, kaham kotorno twlangnai, je chini chairman, je samani abo khaikha hwnkhe asa khaio kaham nongnai. Haini je chini sir jiko sai thangmani, ono bisi sao abo.